Peringatan Hari Lahir Pancasila di Tugu Proklamasi Jakarta dihadiri mantan Presiden Megawati Soekarnoputri, mantan Wakil Presiden Yusuf Kala, serta Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo. Dalam acara yang diikuti ribuan orang ini, Megawati sempat meneteskan air mata mengenang perjuangan sang ayah. Sebuah ideologi adalah berlipat-lipat kekuatan. Suara Megawati Soekarnoputri terbata-bata saat menyampaikan pidato pada peringatan Hari Lahir Pancasila di Tugu Proklamasi Jalan Proklamasi Jakarta. Megawati tidak kuasa menahan tangis saat mengenang perjuangan sang ayah, Presiden pertama Republik Indonesia, Soekarno. Pada tanggal 1 Juni 1945, Soekarno menyampaikan pidato yang berisi Pancasila. Di hadapan ribuan kader dan simpatisan PDI Perjuangan yang sebagian besar menggunakan baret merah, Megawati menyatakan bersyukur karena kini hari lahir Pancasila diperingati di seluruh Nusantara. Acara yang dihadiri mantan Wakil Presiden Yusuf Kala dan Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo ini berlangsung hikmat.